Ua ntej nej yuav pleev xim li no ces yuav tau looj qhov ncauj qhov ntswg, txawm tsis looj qhov muag los tau na. Tiam sis yuav tau looj lub qhov ncauj qhov ntswg no na. Muaj txog hlua lub no thiaj li thaiv tau cov ntxhiab tsis phem. Qhov no kom haum koj qhov ntswg thiab, qhov ntswg loj qhov ntswg ces ntoo kaus mom tau thiab. Thaum koj tsis ntoo kaus mom no ces thaum cov xim ya los na, ces koj tsis tha phab ntsa tsev xwb, koj tha plaub dawb paug thiab. Ces thaum los plaub hau no mas nej sawv daws ces ntxuav nyuaj kawg. Xim dawb kom txawv rau, kom muaj qhov txawv. Xim no yeej ntev mus ces yus xav yuav thiab na, xim xav hloov ces xim txawv thiab na. Qhia nej cov yawg tias cov no mas tsw phem thiab nplaum na, thiab nws npog tau tej nyuag uas xim no yooj yim li nej pom na. Muaj tej qho mas nws kuj yuav tau muab puab av es koj mam rov qab muab tshiav yom, ces koj muab tshiav tas ces koj mam li tso khauj ib xim uas nplaum ruaj thib ib tas ces mam tso xim tiag tiag yuav yom, ob xim na, xim ib tas xim ob na. Ces kuv twb muab cov av puab tas ces tsam no kuv muab tshiav kom yam cov khaub ncaws no dub dub, yam no xwm yeem rau cov xwb ces mam li pleev xim rau thiaj li tsis muaj qhov siab qhov pes thooj nkauj. Ua phab ntsa no ua no na. Ok, kuv twb tshiav mus ua ntej lawm, ua lam sau nej me ntsis no xwb, ces du du lawm thiab dub lawm na ces tam no muab xim los pleev tau tau lawm tab sis pleev xim thib ua ntej kom ruaj ces mam li pleev cov xim tiag tiag los rau ces thiaj li mam yuav na. Es ua nej cov uas nyob teb chaws, kom nej pom hais tias kev kho tsev lub Meskas teb no peb kho li cas yom. Muaj tej qho los tej lub qhov los koj tau muab ntxiv rau ces tshiav yam no ua thiab. Kuv lam muab tham txog uas txoj kev uas ua vaj ua tsev kho vaj kho tsev nyob Meskas teb no. Feem ntau ces tej no kuv yeej muab pleev xim tag lawm thiab nws tsis to qhov, ces tsuas qhov me ntawm qab qhov rai no xwb ces sab tom no los puav leej du du zoo ces kuv kuj tsis muaj qhov los mus puab phab ntsa puab qhov tawg lawm ces cov no yog pua ntoo daj rhuv na. Ces los muab tham ib txog kev, nej ho cov nyob txawv teb chaws nej pom tias, koj muaj txoj kev uas yog ib tug tswv tsev nws kho vaj kho tsev, nws ua vaj ua tsev, kuv yeej ua vaj ua tsev thiab, ua lub tshiab kiag los tau, kho los txuas los tau. Kom nej ho pom tias kuv nyob Meskas teb no, txoj kev ua ib tug tswv tsev no yus txoj hauj lwm yog dab tsi thiab yeej muaj hauj lwm ntau. Ces tsam no kuv siv phab ntsa tas na, kuv muab cov xim thawj tom, cov xim thawj tom no cov xim nplaum nplaum na, qhov muab cov nplaum nplaum no rau no mas kom cov xim nyob kav ntev, cov xim txhob zeeg, cov xim txhob poob, txhob tawg yom. Ces kuv tso cov nplaum nplaum no mus rau tag ces tau qhuav lawm no ces mam li uas tso cov xim dawb uas yuav zaum kawg rau. Ces thawj tom no ces cov xim uas tuav cov xim nplaum nplaum na, thaum tso cov xim tiag tiag ces nws thiaj ruaj. Yog txoj kev uas cov xim rau cov phab ntsa tshauv uas koj muab tshiav no xwb no ces nws yog tshauv xwb na yom. Npej li tshauv xwb ces uas nws cov txiv tsis tuaj, tsis ntev ces txiv tawg lauj, txiv zeeg poob lauj no na. Ua no ces yuav kav ntev rau yus, ces yus ua txoj hauj lwm tsis muaj ntau yus ua, thiab ua rau lub tsev hluas nkauj ua na. Tas tab tom, ces tos qhuav paj mas 1 xuab moos rau 30 tawm nas this. Ne, nej saib ze ne, saib ze ne ces zoo no xwb tiag. Dawb paug ib daig no xwb, tus yees cuag tuaj lub kiv xwb na. Ok, nkauj zoo nraug tib si nrog na.